गाड़ी सूख जाए हैं वो तो गाड़ी नहीं kaki Mia horo tarabon choro je khoroksa siklijak lama national route kelai je mangketiman mane abo ni nitam kelai ani busata abo boro thange amo hayeng mane kelai mela naina hinai khaiman da jong ta thang hin mane jin kolaya phaigang kai abo daiba bono kaisana rogoi charjona boro phaimani bono kaisana rogoi amte hai khayo bokro ro phati rogoi joto bukai khata bugui muthai jaka boro mela tong mane mela to ang saimaya boro khorok busuk tong mane gari ho to bono kaisa hinai se sago daiba kaisa bo kaisa hinai o malkhung chalok nai ni driver khai tamjat katal ta sin borok chini borok bini kami khe borok bin kameng khe oro gagra sora hinjago mung da saiman mung bini mung to ang saimaya nini sajak ni mung khai ani sajong ni mung kai ungko debokoina tripura kami parani mung চন্দ্রমণি para bo bisibe khobjak বলরাম 48 koromsora constituency khobjak na 47 dolai district ni bising khobjak na eh hengke tabu bini mang ko thei norok boro tukha bini mangko ta oro hospital to bukata kozno dong khaina hinai posto bini je mang ko thei man jagawo ps ni bororok sora soikya abo to ang saimaya tabok sang phayong kai bonoro to bugoi pai sang sokai oro tabuk je bini gari wo thangai gari bai accident ngmani o driver bo le tabuk boro bonoram kha hinno thanago hinno bono romjak khna romjak kha hinno nongkhai a theinya ni tam klai ang bumata mongkhai ni buma sini mung ani bumung kai khonjon botite pora tabo omo bo jaga phai jak norok bono hospital ta bono post madam khlanya tujak da aw belekhan hambai tabu nong ni wan chuk mani hangka ka je gari driver bai ni sajak phai mani o gari driver no butharo abo haida nor ni wan chuk ma hangka aw bono muthai khana ani bukhago wan songmani ngai bono bugoi muthai khana ani busajong no bo se kaisa to bugum kai tai tinjona no kai joto noro bere tongbai di jungor tongnai nong gana go hinai sagoi bo telangai thangai muthai tu bukha je ni sajak khoroksa da driver baksa tai kep krija tai koroi o driver loge tai kep dotong tai koroi phaiman to bor sajona phaimani tai tinjona no kai to noro aro mela go bere tonga di jong kisaro tongnai hinai saka no tabung ni sajuk no je butharnai bini bagai nang tamo nai bono bo ang kisa ikorau sungoi korok sungoi bono bo bugoi togoi iko tamo bodoi khai sabo khai bono yasak jonan musuko ta ang bo belekhan hambai takuk miya je tarabon chorawo auto malkhung accident ngai horoksa bukhok je langma somani a incident o nini mung nei tak salai tong nung da o auto salok nai nini mung tamo kolom santirpura bahai ke tamung ha kisa saikna re gari ang cycle men do yang ni ja hota ke pickup thamai tongo 3:30 3:30 dige omono ange thanga ang diman dekha diman bor diman mani ya mane ang diman 2 bana ri dekha ke diman mani ya ange bor pura full la jaga kisa phasa klai ja ange khosa klai ja ke bor tar ke ang man tak jana ki ange pura gar bekan no thutel le kamu sabo hotar ke fly o pickup deba nini gari bisingo khorok busuk borok tongmani kaisa no bo saisung da je langma sonai bukhuk bo saisung de boro thangi phaiman norok ha boro thanglai phaimani program ta hemen soli bo jagawo aro lamao jokhon accident nungphuru nang bono yakarei boro khari thangka yang thama ang opas borno ringi ne ga kaisa basalia anu basale beger basal ang nijuna silia stress songja ga or se prai 20-25 minit hai patong tha gari bising ang naga ul se ukti mana basa boy naika basa nema se
आं बासर कैसे फाइलि हटार माने कुटिके बासा हो नाय मोनसे बनफ्रा सेस के निनि मुं तम हां निनि मुं कलम तंत्र कामिखे जयराबा bo bisi be khobjak अब तम bo bisi bo edisi village de khobjak dole hangkor na Yeah.